barraco. Ya puedes coleccionar los coches de los campeones de rally en escala 1:43 gracias a esta nueva edición de Planeta de Agostini. En escala 1:43, las miniaturas están fabricadas en metal y ABS y son fieles hasta el más mínimo detalle a los modelos originales. Además, cada modelo va acompañado de su base identificativa que te informa del nombre del piloto, la fecha y la carrera que ganó conduciendo este coche. Reserva ahora en la web de Planeta de Agostini y colecciona los mejores coches de la historia de los rallies con el código JR Rally y el enlace de la descripción.